Nǔwiwa tɛnmɛ tɛnmɛ. Yě nɔ ɖɔ étɔn étɔn. Togán mǐtɔn Talon mi ná tunwun ɖɔ mɛ jí ɖé nǔ e zɔ́n bɔ é ɖo tíntɔ́n wɛ, lo ɖo azɔ̌ ɖaxó e zɔ́n lɛ́ɛ kpɔ́n wɛ wɛ nyí ɖɔ mɛ jí ɖé è zǎn azɔ̌ è nǎ kpɔ́n ɖěe è ɖo azɔ̌ ɔ́ wa gbɔn wɛ é, fí e wa azɔ̌ jɛ wɛ è ɖe é, énɛ́ ɔ́ ba wɛ togán ɖe. É ko nyí xwe e jǎwe é sín alɔzedójǐ sín wezun kán wɛ ɖe ǎ. Le Grand Matin wɛ zǎnzǎn élɔ́ din ɔ́, é ɖɔ mɛ jí ɖé il refuse d'être limité en pensant aux élections à venir. Nǔ e zɔ́n bɔ fí e azɔ̌ lɛ́ɛ ɖe ɔ́, ɖě yi gbɔn wɛ ɖě ɔ́, è ɖǒ ná tunwun énɛ́. Azɔ̌ énɛ́ lɛ́ɛ wa wɛ ministre des Finances Romuald Wadagni ɔ́ ɖe, bó ɖɔ din ɔ́, ɖěe è nɔ sú impôt, lo nɔ lɛ́ sú Caisse nationale de sécurité sociale, cotisation akwɛ́ azɔ̌watɔ́ lɛ́ɛ tɔn gbɔn é ɔ́, é sɔ́ byɔ́ ɖɔ dandan din ɔ́ a ɖo tɛn sɛ wɛ. Hwi mɛ nyí gǎn société tɔn é ǎ. La déclaration des impôts dématérialisée wɛ Matinal zé wlán ná. Hǔn sɔ e wá yi é yɛ, é wɛ gǎnhɔnyitɔ́ ministre des Finances mǐtɔn Romuald Wadagni wá gbajɛ́ nǔ ɔ́ mɛ, bó ɖɔ jí ɖé toví tosi ée ɖó entreprise azɔ̌xwé lɛ́ɛ ní ɖó mɔjɛmɛ. Wadagni facilite la déclaration de la sécurité sociale et des impôts en ligne wɛ Le Béninois Libéré wá zé zé dó mlɔ́ ná. Nǔ e ka ɖo en ligne lobɔ mǐ mɔ din wɛ nyí ɖɔ Conférence des forces vives de la nation, tokplé ɖaxó ɔ́ ɖo xwe 30 ná ɖó wɛ. Ɖěe è nǎ tó gbɔn bɔ é ná jɛ hǔngbó jɛ gangbe ɔ́, l'Église catholique montre la voie à suivre fraternellement wɛ Fraternité wlán bó ɖɔ jí ɖé ɖěe è nǎ tó gbɔn é ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ko ɖo wezun tɔn kán wɛ. Wezun énɛ́ e è nɔ kán é ɔ́, a ka tunwun ɖɔ mɛ jí ɖé é byɔ́ ɖɔ nǔnywɛ́ dodó mǐtɔn sín ali nu ɔ́, yě ní kan nǔ byɔ́. Hwenɛ́nu e è wǎ kan nǔ byɔ́ sociologue Dodji Amouzouvi, bɔ é ɖo ɖiɖɔ ɖɔ mɛ jí ɖé, ɖěe é nyí nǔwlántɔ́ ɖaxó lɛ́ɛ nɔ wlán, bó nɔ ɖɔ mɛ jí ɖé mɛ e kú lɛ́ɛ kú yi fí ɖé ó é ɔ́, ɖɔ émídɛɛ lɛ́ɛ ná tínmɛ. Hǔn a nǎ mɔ ɖɔ mɛ jí ɖé tínmɛ ɖaxó énɛ́ ɔ́, ée Birago Diop ɖɔ éyɛ́ tɔn, bó ɖɔ mɛ jí ɖé yě nɔ nɔ sin mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ, yě nɔ nɔ nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ mɛ ɔ́, kwlítɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ wɛ yědɛɛ lɛ́ɛ nɔ lɛ́ kɔ wá. Lobɔ ényí ɖɔ jí ɖé è ca ayisɔnmɔ xo kwlítɔ́ hún ɔ́, yě nɔ tɔ́n, lobo nɔ ná gigo e nyí hwɛndo mǐtɔn lɛ́ɛ é. Ɖɛ ɖagbe è nǎ xo, bɔ nǔ nyanya nɔ gosín hwɛndo lɛ́ɛ mɛ é ɔ́, énɛ́ lɛ́ɛ è nɔ bló bǐ xwíí, entretien xó énɛ́ ɔ́ din ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖé Dodji Amouzouvi gbajɛ́ mɛ ɖo Fraternité mɛ, bó ɖɔ jí ɖé toví tosi Benɛ́ɛ tɔn lɛ́ɛ ní ɖó mɔjɛmɛ. Les Égoungous guérissent par la prière, la parole et la bénédiction. Ɖěe mǐdɛɛ lɛ́ɛ mɔ gbɔn énɛ́ ɖɔ toví Benɛ́ɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ka ɖó ná tunwun, Benɛ́ɛví lɛ́ɛ ka ɖó ná tunwun, ɖó a nǎ mɔ ɖɔ mɛ jí ɖé Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ ɔ́, élection e jǎwe, lobo nyí municipalité lɛ́ɛ tɔn, maire lɛ́ɛ tɔn bɔ è ɖo nǎ bló wɛ 17 mai ɔ́, nɛ̌ ná cí gbɔn wɛ nǔ lɛ́ɛ ɖe? CENA sín mɛ lɛ́ɛ è kplé, lobɔ ée nyí wěma bɔ ɖokpó ɖokpó mɛɖé mɛɖé tɔn ná zé sɔ́ ɖ'ayǐ é ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ wá ɖɔ matinalement wɛ Matinal ɖɔ la CENA liste les pièces à fournir, ɖě yě tínmɛ bɔ ɖě è nǎ bló gbɔn bɔ Benɛ́ví lɛ́ɛ e ná zé alɔ dó jǐ lɛ́ɛ é ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ná nɔ sɛ́nxwi jí é ɔ́, yě wá gbajɛ́ mɛ, bó ɖɔ jí ɖé yě ní ɖó mɔjɛmɛ. Mɔjɛmɛ énɛ́ ɔ́, a byɔ́ ɖɔ mɛ jí ɖé ɖokpó ɖokpó e nyí toxóɖɔgbɛ́ta lɛ́ɛ tɔn é ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ jɛ wezun énɛ́ lɛ́ɛ kán jí. Hǔn mǐ ná yi xwé ɔ́ gbe dɔn, bó ná ɖɔ mɛ jí ɖé dɔ̌nkpɛvú xwé ɔ́ gbe tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ wá ɖo ɖiɖɔ wɛ, ɖɔ émí ná ná mɔjɛmɛ ɖokpó byɔ́ Tchané, ɖɔ mɛ jí ɖé alɔ e zé dó hɛn émí ná wɛ Cyriaque Domingo ɖe kún sɔgbe ó. Ɖó yědɛɛ lɛ́ɛ mɛ e ko ɖo mouvement mɛ xóxó é ɔ́, mɛ ɖěvo e gosín gbɛ̌ ɖěvo lɛ́ɛ mɛ, lo ma bló mouvement xá yě ǎ, yě lɛ́ɛ wá, lo wá ɖo tɛnmɛ yětɔn lɛ́ɛ yí wɛ, é nyɔ́ nukún yětɔn mɛ ǎ. Jules Kaabi Sossou et les Jeunes Républicains parlent des actes peu orthodoxes. É wɛ è zé lo zé dó ɖo Bloc Républicain ɔ́ ɖu ná wɛ ɖo xwé ɔ́ gbe. Quotidien Le Meilleur ɖɔ mɛ jí é kún nyí meilleure position e ba wɛ yědɛɛ lɛ́ɛ ɖe nɛ́ è ɖo yě zé dó wɛ nɛ́ ɖo Benɛ́ɛ to mɛ ó. Meilleure position din ɔ́, meilleure personne ɔ́, é wɛ mɛɖaxó Saah Lazare din ɔ́, é kán wezun lobo yi dénicher bó yi hɛn wá, bó yi décrocher. Hǔn yɛkan énɛ́ mɛ ɖo Avlanku sín yɛkan mɛ din ɖo Wěmɛ ɔ́, a nǎ tunwun ɖɔ mɛ jí ɖé é wá tɛ́nkpɔ́n lo yi mɔ mɛɖaxó Antoine Mitcho Djahou e è nɔ ylɔ́ ɖɔ 30-20 é ɔ́, é yi mɔ ɛ lo débloquer tɔn, bɔ a mɔ ɖɔ jí ɖé é zé wá é nyí Bloc Républicain mɛ. Azɔ̌ énɛ́ wa mɛɖaxó Saah Lazare ɖe ɔ́, é jɛ hǔngbé jɛ gangbe, bɔ ancien CA é nyí acúkpa tɔn din é ɔ́, é wá byɔ́ Bloc Républicain mɛ, bɔ é byɔ́ ɖɔ mɛ jí ɖé, é nyí azɔ̌ ɖé zɔn mɛ ní wa. Hǔn énɛ́ ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ Adijatu Mathys ɔ́, é nyí conseiller tɔn SARA sín mɛ lɛ́ɛ, yě ɖo azɔ̌ yětɔn wa wɛ ɖo wě mɛ nú gbɛ̌ta énɛ́ ɔ́, gbɛ̌ta énɛ́ ɔ́ ná wa azɔ̌ ná é ka ɖe a? Ka tunwun ɖɔ mɛ jí ɖé, ɖěe Kútɔ́nu tɔn ɖe ɖo 12e arrondissement é ɔ́, é wɛ mǐdɛɛ lɛ́ɛ ná yi. Guérite é wá wlán bó ɖɔ jí ɖé, nɔ e Aïssa Marie Clémence só din ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě wá mɔ ɖɔ mɛ jí ɖé, é ɖo azɔ̌ ɔ́ wa wɛ. Hǔn soutien de taille wɛ nyí nú togán ɔ́, bɔ représentation e valable bien tɔn ɔ́ ɖo 12e arrondissement é ɔ́, ɖě ɖo ta ɖe tɔn ná wɛ, lo ka ɖɔ mɛ jí ɖé mì ɖo togán gúdo bó ná azɔ̌ e ná wa tlala nú nyɔ̌nu lɛ́ɛ, bɔ è nǎ ɖe ta tɔn ɖo Kútɔ́nu toxo mɛ é ɔ́, bɔ togán ɖé wé ɔ́, é jɛ hǔngbó, é jɛ gangbe. Nǔ énɛ́ ɔ́ jɛ́n wɛ mɛɖaxó mǐtɔn Robert Kútɔ́ ɔ́, é wá ɖɔ, lo mɔ ɖɔ jí ɖé PAG e togán zé ɖó te din bɔ to ɔ́ ɖo nukún hun wɛ é ɔ́, é byɔ́ ɖɔ jí yě ní dó gbe tɔn n'i, lo nɔ gbé do mɛ n'i ɖo gɛn tɔn mɛ bó soutenir tɔn. É kplé toví tosi lɛ́ɛ ɖo Maria Gleta hier sɔ nɛ́ e wá yi é, bɔ yě dó xwegbe nú yěɖée lɛ́ɛ, yě souhaiter vœux. Hǔn yɛkan énɛ́ mɛ dó gbe nú togán ɔ́, lo ka ɖo ɖiɖɔ nú toví tosi tɔn e militant UP tɔn lɛ́ɛ wɛ ɖɔ mɛ jí ɖé, yě ní tɛ́nkpɔ́n bó yí carte d'électeur yětɔn lɛ́ɛ, bó mɔ tɛn, bónú wěmazínzé jǎwe ɔ́, yě lɔ ná zé en bonne et due forme. Hǔn a mɔ ɖɔ mɛ jí ɖé, ɖo é nyí yɛkan énɛ́ mɛ din ɔ́, Robert Kútɔ́, éyɛ́ exhorter é nyí militant tɔn lɛ́ɛ é, bó ɖɔ jí è ní ma nɔ gbé do mɛ nú nǔwiwa e jǎwe din ɖo nation mǐtɔn mɛ é ó. Nǔwiwa e ka jǎwe ɖo nation Bénin to ɔ́ tɔn mɛ din é ɔ́, nɛ̌ nyí gbɔn é ka ɖe ɖo zǐnví é ɔ́ yɛkan tɔn mɛ? Le Grand Quotidien wá ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ mɛ jí ɖé rouleau compresseur mɛɖaxó Félix Dansou Dossa tɔn ɔ́, ɖě tɛ ɖo xɛsi dó nú adversaire tɔn lɛ́ɛ ɖésú tawun ɖo terrain ɔ́ jí. Hǔn a mɔ ɖɔ mɛ jí ɖé dinosaure ɖaxó wɛ mɛɖaxó énɛ́ ɔ́ nyí ɖo politique mɛ. Fí énɛ́ din ɔ́, le grand jury akpamɔli tɔn ka ɖo ɖiɖɔ nú mɛɖaxó doyen papa mǐtɔn Félix Dansou Dossa wɛ ɖɔ mɛ jí ɖé togán ko mɔ tɛnmɛ n'i, bɔ éyɛ́ ko ɖo Conseil supérieur de la magistrature. Hwenɛ́ tɔn mɛ ɔ́, é ná lɛ́ vɔ́ wá ɖo dɔ̌n lo ná lɛ́ vɔ́ wá ɖo é nyí tɛnmɛ hwlɛ́n xá mɛ wɛ ɖo communal é kún sɔgbe ó. É nyí ganjí ɔ́, é ylɔ́ lɛ́ɛ bó ɖɔ n'i jí ɖé, yě ní ɖe sín hors course communale 17 mai tɔn e jǎwe. Il ne peut pas cumuler un poste nominatif et électif ɖo Bénin to mǐtɔn mɛ. Hǔn yɛkan énɛ́ mɛ ɔ́, Défi Info wá kɛ nu dó xó énɛ́ wú, bó wá ɖɔ mɛ jí ɖé pour le moment din émí lɛ́ɛ ɖo biba wɛ ɔ́, ɖɔ test ɖě kún ko ɖɔ mɛ jí ɖé é kún hɛn ɔ́, é ná gɔn élection énɛ́ ma yi ó, ní é ba ná yi ɔ́, ɖě é hɛn ná yi, aucun test n'interdit son éventuelle candidature. Xó ɔ́ nɛ́ mlí ɖo zǐnví énɛ́. Hǔn mǐ ná ylɔ́ CENA bó ɖɔ jí ɖé ní wá yi kɛ nu dó walɔ tɛ́ è nǎ zé dó ɖu ná, bɔ énɛ́ ná jɛ hǔngbó jɛ gangbe ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ná wá gba jɛ̌ mɛ. É ka ná gba jɛ̌ mɛ bɔ toví Benɛ́ɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě ná ɖo mɔ jɛ mɛ ba wɛ. Matin Libre ɖe, bó ɖɔ étɛ́ ka ɖo jijɛ wɛ, bɔ kan dó kɔ bo kú ɔ́ ka ɖo kpɔ́ su wɛ din ɖo hwe élɔ́ nu ɖo Benɛ́ɛ to mɛ. Mi ma se ɖɔ mɛ jí ɖé, mɛ ɖokpó tíin bó nyí transitaire lo ka húzú pasteur, lo dó kan kɔ bo kú bɔ è wá yi mɔ kúkú tɔn fí jó sɛ́ sín yɛkan mɛ a? Nɛ̌ ka gbɔn bɔ nǔ ɖo mɔ̌ cí wɛ? Pourquoi tant de cas de suicide? Ɖěe mi lɛ́ɛ ná kanbyɔ́ émíɖée, bɔ toví Benɛ́ɛ tɔn lɛ́ɛ ná tunwun. É byɔ́ ɖɔ jí ɖé hwɛndo mɛ mǐtɔn lɛ́ɛ ná byɔ́, ɖó kan dó kɔ ɖo mɛxó lɛ́ɛ hwenu wɛ è nɔ zé fá tɛ́ wɛ. Hǔn hwɛndo mɛ ɔ́ è ɖǒ ná to, bɔ é ná jɛ hǔngbó jɛ gangbe. É wɛ zɔ́n bɔ Dadá Kpléli Glɛlɛ ɖɔ mɛ jí ɖé ɖo hɔnmɛ Lisazun mɛ tɔn ɖo síbígbe jǎwe ɔ́, ɖěe é nyí azinkpo bo ɖo vɔ̌ sín tɛgbɛ, lo nyí Dah Migan mǐtɔn ɖaxó tɔn é ɔ́, è nǎ zé gbɛtɔ́ sɔ́ ɖó fínɛ́, lo ná introniser dandan. Hǔn a nǎ tunwun ɖɔ jí ɖé intronisation Dah Migan mǐtɔn ɖaxó tɔn ɔ́, síbígbe jǎwe din e è nǎ bló énɛ́ ɔ́, ɖo Lisazun mɛ ɖo Agbǒtoxo ɔ́ mɛ, lo ná zé nǔ sɔ́ ɖó nǔtɛnmɛ. Nǔ zé ɖó nǔtɛnmɛ bló Awɔnlin ka ɖe din a? Ɖo Nizeriya Awɔnlin dɔ̌n, L'Économiste mɔ ɖɔ mɛ jí ɖé, è gbɛ́ ɖɔ zěmijannɔ mǐtɔn e nyí afɔwenɔ, kɛkɛ́ afɔwenɔ é ɔ́, yě sɔ́ mɔ ɖě to ɔ́ mɛ ǎ. Klobǒto e nyí kɛkɛ́ afɔ atɔnnɔ é ɔ́, yě interdit énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí. Tricycle kpódó taxi moto kpó ɖo Lagos sín toxo ɔ́ mɛ. Énɛ́ din ɔ́, alɔ tɛ́ è ka ná zé dó ɖu ná? De quoi relancer le débat au Bénin ? Point d'interrogation. Hewɔnbɛ yomɛ ɖe. Ho jalawema lɛ́ɛ. Ye, nɔwla tɛnmɛ tɛnmɛ.